Sama dah. Pangujan tu ambiak dah. Ha? Pangujan. Dulu di Jepang kini godang sudah lu. Dalam tu tak lah. Ha? Dalam tu tak. Dalam tu. Dah, tumpah, tumpah. Alah, turun lagi dah. Kami bila sudah tulak dah. Lah Samarinda ya. Bako tali stek lah. Ya. Non. Start dulu hari ya. Ya malah. Sampai hari ya. Indak, tu caliak sama tanah juga lah, manguk lah tanah. Tu ya, mungkin. Boleh. Ya, oke. Oh. Kata langkok deh. Iya. Sudah di cosplay lah. Carilah, Kak. Ya, baru undang yang tak betul ni lah. Itu, kalau di tibo, ya. Itu dah lah. Jadi, di lesan tempat sembilan, saya nak di Malaysia, gitu. Nak saya dapat. Habis orang nanya, ada lari ni. Dia nampak. Oh, keluar dia ni. Perang Daruk. Oh, timur ke Daruk, kini sirin. Ah, cuma dia ndak orang tahu dia jadi, jadi macam, macamnya tak angkut tu. Yang angkut namo dari lah, namo dari ni, ni dari buka, atau kan tak tahu, atau bukit, atau malu, ya, gitu. Sampai, wah, mulia. Cuma golok tabao tampat tingga ndak bisa. Tanduk lah. Tak nampak tanduk tu dia. Tanduk halu nah tu. Sapatu dia ni. Dalam nak urut balik dah. Lope ni. Cuk-cuk pandang lah. Kalau dua, ada dua lah, Luk. Lah, dia, ha. Si Odi gitu, batu dia pun. Cakap lah, kira dia, dia bali jalan, wah, gila. Harus lah. Korek, ndak muah aku melakok, kanak-kanaknya. Ha? Iyo, ini tadi, ambo ni tu, Mak. Kok lai ka kasiang, ambo lai teh. Tapi ndak ka kasiang, jangan ambo lai. Jadi, tak pasti dia nak, nak kita lai. Iyo, ndak pandang lagi. Ko sia ambiak, Mak? Iyo. Hilang. Ini ada tinggi. Ini kalau awak ndak karajo awak, jadi besar. Itu tinggi. Bukan dia tinggi. Iya, pas urang muda. Dia ada tanah di luar. Cek-cek ada dapek. Kan tabaki pun kalau ini. Iya, muka. Numpang kan. Sonjo hilang, sonjo lah dapek. Lucu aja. Tongkiang. Iyo, tu tarenan ringan, Mak. Tu tarenan syariah. Oh, ringan sawah. Iyo, di ujuang sawah di situ. Ujuang sawah, sangenek, ambil tinggi tu. Tahu, boleh, ya. Urang ambiak dari rumah, lah. Jadi, urang tu, itu, nah. Jadi, kan disuruah di situ lah. Dari Pautan tu, ya. Dari situ tu. Itu gitu. Nah. Ya, dia nak ngopi angkek. Tujuah batang ketek ni. Tujuah. Tujuah, eh? Panjang tu awak. Tu, bapak ni tujuah ni. Pasti ni, palo tu, tapi ni kan. Palo tu, tapi ni. Iya. Indak. Tapi kalau di bulek lah untuak sawah, ado yang corai. Ada. Eh, dia botak tu. Angkek stang botak entah. Ya. Bangso tu ah. Iyo, abi-abi, kadang nomor satu lah payah yo. Gigi lah payah cari. Dak ado nan baru yo. Galak tu ado, motor tu agak kurang, galak tu urang. Jantan dek urang kato ka bawah. Galak urang dia. Hayut. Anjan. Tapi jadi di dalam itu. Jadi itu kan cakap ada ini masak. Hah? Aduh, aduh, Mak. Jadi, ini kan. Mak, awak dulu, Mak. Iya, iya, iya. Ini ayo alun lai deh. Taruih kateh. Ah, taruih kinyak. Jauah binatang. Ko minyak. Mano nan itam tu? Daripado ka taruih ka kinyak. Ditunduk pado minyak. Nampak putih-putih. Eh, kok ado sapi? Di situ. Nemo. Ah. Semua. Oh, wow, wow. Ya, ya, ya. Nah. Tiga. Weh, bila patah. Weh, bila tarik gak deh. Di ma urang tadi mah? Oh, urang tadi. Di ma, eh? Nampak, oh. Jan diberang lo, Mak. Alah, nak muai deh, lopeh ko deh, ha, ha, ha. Jan ditangai jo, agiah jo lah tali lai. Agiah tali lai, elok-elok tu, nak. Lopeh ko tu dipuntiang lari deh, lai. Iyo lah, dipuntiang. Eh, kama deh? Lah, urang di deh, patah kaki deh. Wah, lah diapo? Dorong itu. Kok urang bunuh? Dorong, eh? Udah. Iyo. Ini blok, iyo, sadang kancang mode itu bilang tadi. Blok itu kan kau ni nak tinggal di baru, baru. Itu kancang lari lah. Ini senerung. Lumayan ni kan, ndak engkau dengan jawi sudah senerung kan, kau dah cukup. Aduh, wong ni. Jawi tanggi aja. Itu orang-orang yang lain. Wow. Yang itu kita tengok. Yang itu nggak tahu. Boleh, be. Oh, induak-induak pamatang ni. Atas. Yang di ma yang ko tadi, mah? Hah? Yang ma ko tadi? Oh, lah di tombak di bawah tu. Ih, ini nah, ini. Mama, kayak itu tadi. Oh, agak ada. Kok apa? Awak yang lambek yang itu, dia tujuh kalau yang itu. Kami kerja sampai lulus, dah film nasional.